Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, him le dam in kan rak um khawm cio maw? Chin Info in nan kut ka lo kai. Tuini 2024 November ni 15, tlawngkai ni nga, simlam kan thuthan ding cu Kale peng Vaphai khua kiangah kah awknak a thleng. Tamu peng le Chin ramkulh ah mipi in bom an pal ngah. Chin Brotherhood, CB in SAC donak operation hmunpi pahnih ih an neih rero lai ah CC le an hrihruai pawl in an hnaihnok thu thusuah an tuahmi parah kap hnih an puh aw ton. Thailand ram ah Myanmar mi pakhat a thawithattu Thailand ralkap pawl cu dan vek ih lairelsak an si hrih lo ruangah Fortify Rights pawl kom in hliakhlainak nei dingin an ngen. Myanmar ram sung ih SAC pawl ih an hmunpi a simi Command Headquarters pawl ih hminsinnak thantar pawl cu thlanmual ih vuiliam cangvaihnak an tuah. Myanmar ih lemcang thiam milar Yan Aung cu Min Aung Hlaing airport ih a rak hmuah ruangah a inn bom puah a tong ti pawl kan run than ding. A hmaisa ah tualsung thuthang pawl kan than hmai ding. Kali peng Vaphai khua kiangkap ah kah awknak a suak. Tuisun November ni 15, 2024, tlawngkai ni nga ni ah Kali peng sung ih Tahan ihsi Letpanchaung fehnak zin Vaphai khua kiangkap ah a hmun ih bukhuarmi SAC ralkap pawl le mipi ralkap pawl lakah kah awknak a suak, tiah mipi ralkap thawi a pehparmi secret agent pakhat in social media ah an tarlang. Tuisun 2024 November ni 15, tlawngkai ni nga ni ah Tahan le Letpanchaung karlak ih ummi Vaphai khua kiangkap ah kah awknak a suak, tiah mipi ralkap thawi a pehparmi secret agent pakhat in an tarlang. Kah awknak a suah ve tein SAC cun motor pahnih in ralkap reinforcement an va ret bet ih cuih motor pahnih khal a kawlawng in Kali Dakasa hmunpi ah an lut zo, tiah an ngan. Kah awknak a thlennak hmun Vaphai khua lawngah an bet lo ih Kali khuapi nitlaknak lamah ralkap motor pawl an feh rero ih hramlak zin in ralkap an sek aw bet rero, tiah an than fawn. Curuangah Vaphai SAC gate helnak Tivar tlang hnuai ih zin khal a him nawn lo, tiah ralrinnak an pe. SAC ralkap pawl hin Hanta le Hmunlai lam ihsin hi mipi fehnak tlang hnuai zin hi rak bawh ih hup dingin an tumtah a bang. Tui November thla sung khalah ṭum hnih rori hi zin hi SAC ralkap in an hup ih nunau le nauhak cu an thlah nain mipa hmuahhmuah cu an rak kai thluh dah a si. Tuisun Vaphai khua ih kah awknak a thlen lai hrawngah Kali khuasung ihsi theih ban ah bom voi li lai a puak, tiah an tarlang. Tamu peng le Chin ramkulh ah mipi in bom an pal ngah ih pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Tamu peng Kuntaung khua ih um kum 23 mi Ṭohci timi pa cu November ni 12 ni ah Rosat ih a fehnak lamzin ah bom a pal ngah ih hriam a ngah, tiah tualsungmi pawl in an rel thu Zalen Media in a tarlang. Ṭohci cu an ṭamci theh a ṭheh zo ruangah lo ah feh in kauhlaih tomnak ding rua a va sat. Cuih rua a sahnak hmun ah bom cu a va pal ngah a si. A hriamhma hi nunnak hrangih thlaphan um tuk cu a si lo. An khua thawi a naivainak hmun pakhat ah sivai in an hlawm rero, tiah Zalen Media cun an tarlang. Anih hi Kuntaung khua ihsi peng 7 hlatnak Yuchaung timi tiva kap ah an ṭam hmuan tuah rerotu a si. Tamu peng nitlaknak lamkau ah tuihrawng boruak a sosan ih a ṭang ruangah SAC le mipi ralkap lam kap hnih in hramlak ah bom an kam hnuai hnih ih tualsungmi pawl in an pal ngah ṭheu, tiah thei a si. Cubangtukin Chin ramkulh hmun pakhat ah mipi ralkap lam ih an kammi bom cu tualsungmi pakhat in a pal ngah pang ih a nunnak a liam thu mipi ralkap thawi a pehparmi security agent pakhat cun November ni 13 ni ah khan a rel. SAC ralkap pawl ih in ra nam theinak an zawh dingmi zin ti zummi ah bom kan kam ih hminsinnak khal ṭha tein kan tuah. Mipi theihthiam dingin ca le hridai zam in kan hminsin ko nain ralrin lonak ruangah an pal ngah ih poi kan ti zet. Neta khalah kiangkap thlithlai le mitsir neite ih um cio dingah le hminsinnak kan tuahmi siseh, ralrinnak kan pek thup awkmi siseh, ngaihsak ih upat thiam dingah kan ngen aw duh a si, tiah an tarlang cih fawn. SAC ralkap do ih operation picang kan fehpit lai ah Chinland Council le a ho pawl in a phunphun in in hnaihnok, tiah Chin Brotherhood, CB in thu an suah. November ni 9 ihsi an tuah reromi Chin Brotherhood ih 2024 kum cem hlanah SAC thianfai ding timi an tumtahnak an fehpitnak pakhat a simi Falam le Mindat khuapi operation an neih laimi ah Chinland Council le a ho pawl in a phunphun in an hnaihnok, tiah Chin Brotherhood, CB cun 2024 November ni 14 ni tlawngkai ni li ni ah official thusuah an tuah. Chinland Council CC ralkap pawl in Mara ram a simi Pentia khua tiang ram in run nawr ih lamzin an phit. Thilri phurh suksohnak lamzin an kham. Kumaing khuami pahnih cu MDF lam nan kop tiah puh tahratin thirsa thawn an thawi. MDF camp drone thawn an ra thlithlai ih bom an ra thlak ruangah November ni 11 ni simlam nazi 3 le khuai hrawng ihsin kam hnih karlak ah ṭum hnih kah awknak a suak tiah an thusuah cun an tarlang. Chinland Council ih sungtel a simi CDF Mara ve thung cun anmah sawn in kan hmun khuarnak a simi Pentia khua cu in ra nor tiah an puh ve thung. Chin Brotherhood ih an thusuah ahcun November ni 12 ni zan nazi 9 le minit 35 ah voikhat, zan nazi 10 le minit 23 ah ṭum khat, Kanpalet nitlaknak lam ih security hrang duty rerotu CDF Kanpalet ralkap pawl cu Chinland Council sungtel ralkap lam in hla ral ihsin an run kap. Cuihsin CDF Matupi pawl ih kan cangvaihnak hmun ram sungah Chinland Council ralkap pawl in hmun an ra khuar hrim, ralkap thazaang an run bet aw ih Brigade 1 ih frontline camp cu drone in an ra thlithlai, ka in an hro thul, meithal kap puak in an hro thul, a phunphun in in ra ngiar a si tiah an ngan. Chin Brotherhood le Chinland Council karlak ah remawknak um thei dingin thulai in hawlpittu pawlkom pawl thawi thu kan rel ih lungkim tlangkhawmnak kan neihmi cu kannih Chin Brotherhood lam cun tuini tiang upat in kan zah zet. Chinland Council lam hin cui kan lungkim tlannak pawl cu thlun duh loin CB ih kan controlnak ram sungah hmun an ra khuar hrim, thazaang an bet aw, mipi pawl an lem siah, paisa pe in an lem, an kai thul, meithal puah in mipi pawl an hringhro, online ihsin thudik lo lo an thehdarh ciamco tiah Chin Brotherhood ih thusuah sungah cun an ngan tel. A netnak ah Chinland Council lam in kap hnih kan lungkim tlannak thukam pawl pahbal tahratin tuvek ih a phunphun ih in hnoksaknak hi zamrang thei bikin bang lohli hai seh, cuti an bang duh lo ih an tuah peh vivo asile a ṭul dan vekin Chin Brotherhood khal in hma kan la ding tiah thunet an khar. Myanmar rammi pakhat a thawitu Thailand ralkap pawl cu dan vek ih an thu relsak an si lonak parah Fortify Rights timi pawlkom in zingzoinak nei dingah an ngen. Thailand ramah Myanmar rammi pakhat cu Thailand ralkap pawl in an thawithatmi parah tuini tiang zianghman dan vek ih hmalaknak a um lo ruangah zingzoinak nei sal ih hma la dingah Fortify Rights timi milai covo dinpitu pawlkom pakhat cun Thailand acozah hnenah report thehlut in an ngen. 2024 January ni 12 zinglam nazi 11 hrawngah Thailand ram Mae Sot District Tak ramkulh sung ih lilawn pakhat kiangah Myanmar mi Aung Kuku timi cu Thailand ralkap pathum in an kai ih thingbel in an thawi ciamco. A ruak par ih a lang dan vek asile hriamhma nasa tak tuar in thisen suak ih tuahmawhmi a si. A cal, a khaberuh kiangkap, a hnar ti pawl an dup thluh ih a zaang cu vuaknak durh hlir in a khat tlunah a kiu ah inci 1 hrawng thukmi hriamhma a pu. Kawlram mi Aung Kuku hi malaria nat a neih ruangah Thailand Kawlram ramri a simi Kawlram lamkap ih Myawaddy khuapi ah a va tuamhlawm aw ih a tlunlam Thailand ram checkpoint pakhat ah Thai ralkap pawl in an rak kai ih an hremnak kut tuar ih thimi a si. Aung Kuku hi Thailand ramah rak um ciami a si ih Thai thuneitu pawl ih an dinmi tualsung kilhimnak pawlkom pakhat a simi Chawrrawrbor timi pawlkom ah volunteer ih hnaṭuan rero lai a si ih cuih Chawrrawrbor pawlkom kor a hruh ruangah Thailand ralkap pawl in thusut in an kaihthawknak a si tiah mit ih a hmutu pawl in Fortify Rights pawl hnenah an sim. Kut a thlaktu Thailand ralkap pathum cu dan vek ih an thu relsak an si lo ih tlunah September ni 27 ni ah khan Thailand ram sung ih um Kawlram mi pakhat a simi Sira Chiat timi cu Aung Kuku thahnak ih lungrualpitu pakhat a si ti ih puh in thuṭhen zung cun kum 3 le thla 4 thawngtla dingin zu an ṭhum ih a thu an relsak. Fortify ih an hotu pakhat a simi Matthew Smith cun hi thu ih a pehpartu ngaingai kut a thlaktu ralkap pathum cu luat ziar tahratin Sira Chiat hi dik lo zetin an puh ih thawng an thlak riangri. Thah a tongtu le thawng a tlatu hrangah hin dingthluk lairelnak a um theinak dingah kan theitawp kan suahpi rero a si, tiah Fortify Rights ih an hotu pa Matthew Smith cun a sim peh. 2021 kum tir ihsin Min Aung Hlaing in thuneihnak a lak hnu, ramsung ral ruangih sahimnak hrangih ral a kiantu, kiangkap ram ih a tlanluttu Kawlram mi pawl hi nautat le hmuhsuam kan tong nasa ih milai pawlkom hrambun pawlkom hrekkhat le ramsung ramleng ih unau pawl ih kutsannak in tuini tiang kan nung ngerngo a si. SAC ih ralkap hmunpi a simi Command Headquarters pawl ih hminsinnak alan pawl thlan ah phum in cangvainak an tuah. SAC ralkap in Myanmar ram sung ih an ralkap bukhuarnak hmunpi a simi Command Headquarters pawl ih an hminsinnak alan pawl cu Yangon khuapi sung ih pawlkom pawl in thlan ah an phum ih cangvainak an tuah. Hi cangvaihnak ah Kyimindai Networks KMD 18, Mayankong Democratic Front MDF, Lingyaungni Organization LYNO, IL Community le Sanchaung Pima Tapeih Sitchaung pawl ṭangkhawm in an tuahmi a si. Hi cangvaihnak a tuahtu pawlkom pawl in Myanmar ram pumpi sung ih mipi thisen a zuk rerotu fascist ralkap bu pawl hi mipi pawl in kan thazaang hmangin an hram ihsin kan coihfai thluh ding, tiah mipi pawl dothlengnak ih tel cio dingah sawmngennak an nei. Yangon khualipi sung ih unau pali cangvaitu pawlkom ih an ṭuanvo neitu pakhat cun Myanmar ram sung ih ramkulh le pengtin ih a ummi SAC pawl ih an command headquarter pawl cu thlanmual ah kan vui liam ding a si, an dau se hram seh ti duhsannak thawi hi hmuhsaknak cangvaihnak hi tuah kan si, tiah a rel. Min Aung Hlaing airport ih rak hmuaktu movie lemcang thiam hminthang Yan Aung ih inn bom in an puah. Rangoon ramṭhen Yan Kin peng sung ih movie lemcang thiam Yan Aung ih inn cu November ni 14 ni ah khan Dark Shadow timi khuapi sung ih ralruk pawlkom bu pakhat in hronak ah bom than a tuk lo pakhat in an puah, tiah thei a si. Minta Yan Aung hi mipi parih harsatnak a thlen rerotu, mipi a hrem rerotu SAC pawl thapetu artist pakhat a si ruangah a voikhatnak ralrinnak kan pe fang a si, tiah an rel. 2024 November ni 10 ni ah khan China ram ih an tuahmi Mekong Summit meeting ihsi a ra tlungmi SAC ralkap bawi bik Min Aung Hlaing cu movie lemcang thiam Yan Aung in airport ah kutkai in a rak hmuak a si. Hi ni ah Yan Aung lawng si lo, Zin Yao Maung Maung, Khan Situ, Su Miat Tu Za, Me Te Za U, Me Tan U, Jin Ni, Yong Li, Deng Dong ti pawl in SAC tha pe in airport ah an rak hmuak a si, tiah thei a si. Cuih hleiah SAC propaganda an mipi pawl sawmnak movie pakhat a simi Saung Ni Li Ṭe Ṭhe timi khalah SAC lam ṭan in lemcangtu ah a rak ṭuan ih sunloihnak Academy laksawng tiang a rak ngahpit. Ralpau dothlengnak a thok pek ahcun SAC duhlonak, duhphorhnak khalah rak tel in tha a pe zet nain khua a hung rei ih SAC ralkap thape zawng ih a cangvaih vivo le an lemcannak ih a tel le airport tiangtiang ih a va hmuah ruangah tuiṭum ah hro a tonnak a si. A netnak tiang in ngaisak ruangah ka lungawi. Tuihrawng hi poimawh hruak um ruangah kan channel kan run sem nung thei lo ih thinsau te in rak hngak dingah ka lo sawm cih fawn. Boruak a cakian ih damte kan um ahcun kan rung kir lohli ding ti kha ka lo tiam fawn. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.